Sana lah yang kacil sana. Nanti beso Ade su komentar beta bilang kamu paling baru. Apalagi yang tadi gol itu bicara kamu. Ana laki-laki yang itu. Weh, naga. Naga lia dulu. Tinggal bataria naga. Bataria. Dong nama Papi Coret. Des. Bagus. Sanchez. Oke. Ibi. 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 Ibi, Ibi. Teko. Di atas lai. Mari, katong ya, apa ini jua? Wasit, terjadi pergantian pemain dari arah keluar nomor punggung 20, masuk nomor punggung 7. Ya, kayak sudah. Sudah kapan? Siap. Tambah lagi. Tambah lagi. Iya, si pung kapala. Itu. Ada ini. Ada yang ini. Itu sudah. Kali. Nomor 18 sana ini paling ada. Wih! Bagitu. Ini. Suruh apa? Suruh dulu situ. Warna seperti hijau. Sanchez nomor 9 sudah merah. Oh, dong pake tong Rino, Sanchez, dia. Wasit, terjadi pergantian pemain dari Osmania Family. Keluar nomor punggung 11, masuk nomor punggung 7. Guys. Semangat, kawan, semangat. Itu seng kasi bola tu, yo. Ih. Sekali. Ih. Iya, sama kapala-kapala. Bang, gol. Ya. Kapten bagus itu. Kapten bagus. Hakim. Alfred, selamat malam. Oke, aman. Aman, ya? Shoot. Situ ada sapa? Situ ada sapa? Turun. Arahan terus. Hei. Oh, suara merdu ka. Hai. Talenta mo. Saki, ya, bisa lari lai. Ih. Kaki. Keluar. Hei. Barang warni, luar nih. Corner, corner, corner. Habis waktu. Ayo, ayo, jatuh, ayo, jatuh, dua. Oh, ada. Apa? 9, masih nomor punggung 11. kedua dengan